Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akkin seg Tizi Uzzu, tadwilt-nneɣ, tadwilt iswi n JSK, tadwilt micro ouvert, tadwilt iniwet-d ad d-nini, semmiwet-as akken tebɣam, ad s-nsemmi akken nebɣa. L'essentiel, nettemlil-d bac ad nesqerdec kra n tlufa, ad d-nawi, ad d-nini, ad d-nefk tiktiwin-nneɣ, ad d-nawi, ad d-nefk ṛṛay-nneɣ, ad d-nawi isallen, u ad neqqimet yiwet n tegnit akka, way gar-aneɣ, sans limite, menɣir lxiḍ akkin n YouTube. Donc, s lferḥ d ameqqran i ken-id-mlileɣ i tikkelt nniḍen, akken ad d-nesqerdec ass-akini tilufa, ad d-nawi kra isallen sya u sya, ad d-nawi ɣef ddabex uḍar la JSK, bien sûr, meɛlum, neɣ bien sûr, akken ad d-nawi diɣenni ɣef timsal nniḍen, ladɣa ayen iḍerrun dakini di temdint n Tizi Uzzu, newwi-d, nḥawec-d kra isallen kan akka, u diɣen ad d-nkumunti kra n ttṣawer cwiya insolite, yesseḍsayen, anda ula d kunwi tzemrem ad tikim akk deg iḥricen akini, ama d JSK, ama d ayen nniḍen, tzemrem ad d-tikim, soit ad d-tessiwlem s ttawil n tilifun, ladɣa Viber, donc ɣer wuṭṭun 07 72 13 80 88, akken diɣenni tzemrem ad d-tceyyɛem des messages i Top Chat, akken diɣenni tzemrem ad tceyyɛem par voie de la messagerie ordinaire ar kabylie-news@yahoo.fr. I ass-akini n wass n 29 mayu 2019, aql-aɣ tura d 8 u 8 ddqayeq, nesɛa-d cwiya un petit retard akini ɣef 6, meɛna ulac fell-as, d les amateurs nekni, d acu netteg, nexdem un travail professionnel. S wacu i s ara d-nebdu? Ma tebɣam ad d-nebdu ɣef la JSK, d acu ad d-nebdu s wayen, s wacu i tebɣam ad d-nebdu? Ad d-nebdu s wayen yessefraḥen. Ayen yessefraḥen, mebla ccek, d arrac imecṭaḥ i yerzan ass-akini ɣer Fransa, ad d-kkin yiwet la Coupe du Monde, arrac imecṭaḥ akini, les U13, les U13, 13 n sna, 12, 13 n sna. Donc, ad d-kkin yiwet la Coupe du Monde dihina di Fransa. Ayagi yessefraḥ, axaṭer d waki, ma nezmer ad d-nini, d waki d le projet n Mellal, ibennu ar zdat. Lebni n la JSK ar zdat, ayen iɛeddan d ttarix, d amezruy. Tura, ayen yellan, twalam aseggas-agi en deuxième position i tfuk la JSK. Donc, tura ad nexẓer ɣer zdat l'avenir-nneɣ d acu-t, d acu-t, d acu-t, d acu-t s tteswira-agi n warrac-agi imecṭaḥ i d-ifuṭan, fuṭan-ten-id s ttawil n ssrabes n la JSK, wid yeddan yid-sen di Orly, imir-sen di Orly, akken ad d-kkin di yiwet tmeɣra tameqqrant, 23 tmura, la JSK ara ireprésenter Lezzayer, donc le mondial pupilles ara d-yeḍrun di, donc ad yebdu azekka, ayama d ass wis 2 n yunyu, neɣ 2 juin 2019, donc di la commune de Plomelin, di la Bretagne, di le département français du Finistère, di Fransa. Donc, l'édition-agi d tis 43 ara d-yeḍrun, tis 34, surfet-iyi, ara d-yeḍrun, l'édition 34, 34e édition. Donc, 23, 23, voilà, 23 tmura ara d-yekkin di tilɣuɣa-agi, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, le mondial des pupilles. Donc, ad d-yekki la JSK, nettat ara ireprezentin Lezzayer. Donc, Mondial des pupilles, neɣ des pupilles, amek i s-yeqqar, tafransist neɣ tafransist n tmurt n Lezzayer, tafransist n tmurt n Leqbayel. Donc, d wikini ara d-yekkin, d wikini ara ɣ-imetlen dihina. Donc, d ayen yessefraḥen, nettmenni imahat ad tt-id-awin, zemren ad d-awin la Coupe du Monde, ḥercen, ḥercen warrac-akini imecṭaḥ, ad ten-iwefeq Rebbi, ncallah. Donc, umbeɛd tura ad nɛeddit ɣer aɣbel ameqqran, aɣbel ameqqran i d-yeffɣen d aɣbel n le stade, le stade anda ara telɛeb la JSK, la Coupe d'Afrique, akken teẓram, la Coupe d'Afrique ad d-tekki deg-s tikkelt-agi la JSK ɣer tama n l'USMA. Donc, la JSK ad d-tekki, meɛna anda ara telɛeb, axaṭer ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, le stade n 1er novembre, neɣ annar n 1er novembre, ur yettwahegga ara bac ad yuɣal, amek i s-qqaren, ad yili homologué. Donc, amek ara d-yili wayakini, i lweqt ideg le stade i yellan bennun deg-s, le stade n tama n Buxalfa, winna atan yelɛeḍ, ur ifuk ara, yerza ɣur-s dɣa ussan-akini, yumayen-akini, yerza lwali n Tizi Uzzu ɣer wemkan akken ad iẓer amek ma ttɣawalen di lebni-ines, yufa-t ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, nefhem-it-id s lmeɛna, xaṭer ur d-iɣra ara i tɣamsa neɣ ur ḥdiren ara i tɣamsa, ur d-wwin ara fell-as, wwin uniquement le communiqué i d-yeffɣen di la wilaya, yeqqar-d, ideg i d-fkan ttṣawra-kini ara d-twalim, iban akkenni, yettṣawra-k-id déjà i d-tessufeɣ srabes la communication n la wilaya, la page Facebook n la wilaya, ad tettwalim, mazal ur ifuk ara, mazal ur pozin ara le gazon, mazal les sièges ur ten-xdimen ara, aṭas n leḥwayeǧ i d-mazal, u la Coupe d'Afrique elle arrive. Donc, ɛla ḥsab imusnawen, akken i d-wwin di tɣamsa ass-akini, nnan-ak ur yettfak ara le stade-akini uqbel ad tebdu la Coupe d'Afrique. D ayen i yerran lwelha les observateurs, bac ad ak-inin anda ara telɛeb la JSK, ma yella le stade 1er novembre ur s-teqbilen ara, ur t-ddin ara pour la Coupe d'Afrique, anda ara telɛeb la JSK? Ad telɛeb di Lezzayer, ad telɛeb di Blida, ad telɛeb di Bjaya, ur neẓri ara, mazal d waki d aɣbel. Tzemrem ad d-tawim awal ɣef wayakini, d acu i tettwalim kunwi, d acu i izemren ad yessaɛed la JSK, ma yella le stade-akini ur ifuk ara, bla ccek ur tfak ara, ḥaca ma wwin-d 20 n tkubbaniyin, le rythme amek i xeddmen, donc, llan ɛerḍen, ɛerḍen bezzaf, c'est préjudiciable i la JSK, c'est dommage. Voilà, waki d aɣbel i fi nebɣa ad d-nawi ass-akini, aɣbel n stade-akini, iṭewwel, iṭewwel, yečča aṭas n yidrimen, meɛna mazal ur ifuk ara. Ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen sya u sya, qqaren-ak, c'est parce que ccarikat i ixeddmen, les entreprises, tella surtout une entreprise turque i ixeddmen le stade-akini, ibennun deg-s, ur tettwaxelleṣ ara i lweqt, ur ttawḍen ara, ur ttxelliṣen ara i lweqt, ɛla ḥsab lwali iweɛɛed-iten belli le mois de juin-akini ad ttwaxellaṣen, ilaq d acu, ad mobilisin, ad kemmlen, ilaq ad kemmlen s lemɣawla. Nnan-ak la réglementation, la CAF, bac akken ad homologuin le match, ilaq ad sen-tceyyɛeḍ au moins 45 jours à l'avance, bac ad d-truḥ une commission ad twali amek ara texdem tura la JSK 45 jours, meɛna sya 15 juillet. 15 juillet, bac ad d-truḥ la Coupe d'Afrique, elle arrive waqila le mois d'août, la fin août, neɣ ara d-tuɣalin déjà tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ad tebdu di 6, 7 neɣ 8 ɣuct, donc mois d'août. Donc, amek ara yeḍru akkit wayakin? D waki d aɣbel ameqqran ara d-yilin ar zdat. Tura, akkagi, la JSK, Franck Dumas, yesrafeg atan di Fransa ad ireyyeḥ, ad yawi ccehṛ-is, au moins n ṛṛaḥa-ines, c'est normal, c'est tout à fait normal. Nettmenni-as ṛṛaḥa, ad ireyyeḥ. Franck Dumas, c'est un grand entraîneur, yesɛa zzheṛ imi t-id-tewwi la JSK, neḍmeɛ kan ur s-tettawi ara ḥedd trebbuyaɛ nniḍen. Donc, netta tani yesrafeg, les joueurs daɣen, normalement, wid nutni wwin abrid n les vacances. Les vacances, wa d-uɣalen mbeɛd les entraînements, ad préparin, mebla ccek ad d-uɣalen di yulyu, neɣ di juillet. Juillet, c'est le retour, donc, pour la préparation, les stages, heddren ɣef Evian, heddren, mazal s wudem unṣib, ur d-yeffiɣ ara kra. Yella lehdur ɣef wayakini, yella mercato, d acu mercato, d acu ara d-awin diɣen i la JSK, d acu ara d-recruter, imferrǧen ṭṭalaben i Crif Mellal bac ad d-irecruter de bons attaquants, yiwen akka, un très bon joueur, un très bon attaquant, un pivot dɣa ṣṣeḥ ar zdat, parce que d acu yessexṣaren imahat la JSK aṭas n temlilin, c'est parce que ur tesɛi ara de très bons attaquants ara d-yettawin surtout les buts, parce que xas ad yili un très bon attaquant, mais ma yella ur yettfak ara les buts, ur ten-id-yettawi ara, yettraṭi, wama ara ilaq un attaquant ara d-yettawin. Imi ara d-yawi deux, trois buts, quatre buts, mi ara d-yawi l'attaque trois buts, akken yebɣu l'arbitre yebɣa ad yessexṣer JSK, ma nenna-yas, yeɛni, akkagi, yebɣa ad tt-yessexṣer, ur yezmir ara ad yefk un penalty, bon, maɛlic, tefkiḍ un penalty. Ad s-tannuliḍ un but i la JSK, maɛlic, mais ticki tewwi trois buts, quatre buts, dayen, tesɛa l'avance, d tagi d Ǧambujet, zik, anda tettawi-d les buts, kan akken ticekkarin les buts, d ayen i tt-yeǧǧan tuẓa zdat mliḥ, la JSK tettfaka, llan wussan anda tfuk, la JSK tfuk s 18 points d'avance. Tfuk le championnat 18 tneqqiḍin, cfiɣ-as-id akkagi, 18 tneqqiḍin. Donc, voilà, atnah iɣeblan n la JSK. Donc, stade akken ilaq ad yettwarégli rapidement, ilaq takebbanit ad fakent le stade akini, ma ur tfukent ara anda ara telɛeb la JSK la Coupe d'Afrique, c'est un vrai problème, un vrai problème. Ma tebɣam ad d-nawi fell-as, ttwaliɣ Naṣer ikcem-d yid-neɣ, ttwaliɣ Ḥsen Ǧebbara ikcem-d yid-neɣ, ttwaliɣ Ben Abderrahim ikcem-d yid-neɣ, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Donc, ma tebɣam ad d-nawi akk ɣef wayagi, d acu tettwalim kunwi, amek ara d-tili tifrat, ma yella 1er novembre, il n'est pas homologué par la CAF pour la Coupe d'Afrique, amek ara texdem JSK? Ad d-yefk Rebbi liser. Voilà, au moins, takini, nniɣ-awen le stade n Buxalfa yesɛa retard, awen-d-sekneɣ ttṣawer d-ssufeɣ la wilaya mi yerza wali ar dihina. Voilà, donc, yerza dihina lwali, ahat amek i d-yettbin le stade, mazal ur ifuk ara, mazal ur ifuk ara, akka tettwalim dakini, Meḥmud Ǧemɛa, il a exigé de revoir la cadence des travaux à la hausse pour rattraper le retard et être au rendez-vous avec la participation de la JSK à la prochaine Coupe d'Afrique. D waki d awal i d-wwin srabes n taywant n la JSK i d-ikumantin, donc, i d-ikumantin ayen taki tirza-yaki yexdem lwali ar dinna, u d ayakini i d-ibeggnen belli yella uɣbel akini, yella uɣbel l'homologation du stade pour la JSK. Donc, d wakini, imahat, d waki d aɣbel ameqqran i fi nenna-yas ad d-nawi. Ma d ayen nniḍen, azekka d'ailleurs, azekka normalement, la JSK ad d-tiki di yiwet n temlilit neɣ yiwen unejmuɛ di le siège la FAF, anda ad d-tili une séance de travail, akka tettwalim dihina, xedmen tteswira n la FAF, anda ad tili la commission de l'organe de première instance, l'OPI s-qqaren, donc présidé par Reda Abdouche. Donc, ad hedren ɣef les compétitions africaines n la saison 2019-2020, akken teẓram, d la JSK akked l'USMA, tikini banent, mazal snat, ad d-din tayeḍ, la coupe des coupes, donc la coupe des coupes Tefriqt, d acu, ayma ifuk le match, la finale ara d-yinin, amek i s-qqaren, le 8 akini, ad d-tili la finale, la Coupe d'Algérie, gar le CR Belouizdad akked JSM Béjaïa, di le stade Mustapha Tchaker de Blida. Voilà, d wakini, donc, i d ayen icudden spécialement ɣer la JSK, d wakini, akka, s lɛejlan. Ad nɛiwed kan ad nfekker belli Jean-Yves Chay, l'entraîneur aqdim n la JSK, atan ad d-yuɣal, c'est comme conseiller technique, ad yili conseiller technique n Crif Mellal. Donc, rattaché directement la fonction-ines ar uselway n la JSK, mačči bac ur d-isekcem ara iman-is, ad t-ittkonseyi ɣef kra n tlufa, bac ur d-isekcem ara iman-is, ur d-ttilint ara imahat les frictions akk d Franck Dumas. Franck Dumas, ma yeqqel-d, ẓram ad iwaj akken t-id-inna yiwen ubrid. Donc, ḍemɛeɣ kan ad d-yuɣal Franck Dumas ad ikemmel ccɣel-is. Donc, Jean-Yves Chay ad ikonseyi le président de la JSK, Crif Mellal, ɣef temsal yeɛnan akk le football en général, akk d wayen yettilin leqdic di la JSK. Donc, wikini imahat i d isallen essentiels, atan newwi-ten-id d lḥawc ass-agi, wid i d-nfekker. Bɣiɣ kan balak ad wen-id-sɛeddiɣ tteswira-yakini, yiwen stade di tama n Tiroda, yiwen stade icebḥen, amer c'est un vrai stade, c'est un terrain berk, c'est un terrain berk. Newwi-t-id di ttawil n Facebook, i ɣ-t-id-partajin deg udrar. Malheureusement, c'est un terrain de football, donc tous les entraînements, la préparation, d lɛali-t, mais ayen nniḍen, la Coupe d'Afrique, mačči d akini. Mačči d akken ad d-yeḍru wayakini. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ yid-wen, umbeɛd ad nɛeddi ɣer isallen nniḍen icudden ɣer wayen d-iḍerrun dakini di tmurt-nneɣ, ayen icudden akkit ɣer la JSK, ayen icudden diɣenni ɣer tudert-nneɣ dakini di Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Balak ad ɛeddiɣ kan directement, bac uqbel ad d-tessiwlem, surfet-iyi, ǧǧut-iyi kra, bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef ḥric n yidles, imi bɣiɣ ad d-rreɣ lwelha ɣer yiwen n l'artiste, Ferḥat Sebki, i d-issufɣen, i d-ibeddlen lɣiḍ-ines d'une façon originale. Ferḥat Sebki, donc, d yiwen unaẓur n tmurt n Leqbayel, ibeddel-d lɣiḍ-is, amek, mi ara d-yaweḍ akka Remḍan, mi ara d-yili, ad idemandi la programmation bac ad ixdem un gala neɣ, chaque fois ad ixdem la demande, ur s-id-ttarran ara, ttaǧǧan-t akkenni. D ayen i t-yewwin, yewwi-d yiwen n usefru, ad s-id-nsel, s usefru, yenna-yak ad asen-id-rreɣ, yenna-yak axaṭer ṭṭalabeɣ, yessefhem-d ɛla kulli ḥal, mi ad t-id-iniɣ kan akka, yenna-yak ṭṭalabeɣ, nnan-iyi, nniɣ-asen ruḥeɣ ɣer la maison de la culture, anda demandiɣ ula d nekkini ad ttekkiɣ la programmation n wayen d-iḍerrun akkit. Yenna-yak nnan-as xdem-d la demande. Yenna-yak umbeɛd xdem la demande, yenna-yak walaɣ belli xdem la demande neɣ xaṭi. Mačči akka i leḥḥunt tlufa, Donc, ad s-id-nsel d acu i yebɣa ad t-id-yini Mass donc, Sebki, ad s-nsel d acu i yebɣa ad t-id-yini. Voilà. Chacun est libre. Surfet-iyi ad d-ssaliɣ. Ṣaḥ Remḍan-nwen i wid ittuẓumen. Ṣaḥ-tkum a wid i t-itessen. Chacun est libre. Bɣiɣ ad d-hedreɣ concernant la musique et les activités culturelles et artistiques en général. Alors, bɣiɣ ad ssiwḍeɣ un message à toutes les institutions qui gèrent les activités culturelles et artistiques, et en même temps ad t-hduɣ i yakk yifennanen imeqqranen umi ur tettunefk ara tegnit ad d-banen neɣ ad ten-ḥamin bac ad ɣ-d-awin ajdid ubḥal-nneɣ irkelli. Alors, ɛeddaɣ à la Maison de la Culture, c'est pour une programmation, nnan-iyi-d xdem-aneɣ-d la demande. Alors, nekkini les demandes-agi-ni ttaruɣ-tent, ad tt-aruɣ, umbeɛd ilaq ad tuɣaleḍ waḥed deux fois neɣ trois fois, ad tettinsistiḍ. Alors, icebbeɛ Rebbi les demandes-agi ur la t-qqaren ara. C'est juste akkagi kan. Ad tesserseḍ de la poudre aux yeux. Alors, tikkelt-agi-ni, j'ai décidé ad sen-xedmeɣ la demande akken nniḍen. Alors, attan ɣer-wen, slet-as-d. Ay axxam n yidles n Dda Lmulud n At Mɛemmer. Aql-aɣ nuzag, nettuddemar, neṣber bezzaf ay nessusem. Acḥal d anaẓur yuklalen ad d-yeḍher. Tɣunzam-t ur s-tgim leqrar, tesswayem imguden ur d-iggaren. A kra yellan din d imḍebber, ḍemɛeɣ ad ken-in-yaweḍ lexbar, at umaynut ad ten-id-tḥeyyṛem. Yuɣal lfen s tmusni, tilifun ixdem ccɣel-is. Wagi iceggeɛ-it-id leflani, wayeḍ ad d-yeḍḥu d mmi-s xalti-s. Ma d wur nesɛi ɣef wayeg ay tekki, tmedlem-d tawwurt ɣef udem-is. Aṭas i iǧeɛlen ajdid ulac, s wakka amek ara d-yili? I tuɣac ẓḍiɣ lɛac, ttefruruxent ula di cctawi, nnejmaɛent ar daxel n weḥnac, akken ad d-ffɣent ilaq uṣurdi. Teqqarem-as ahat ur yettwassen, fket-aɣ tagnit walit-aɣ. Ma twalam d ṣṣeḥ ur nwulem, wellah ma zziɣ ar d akent-zzmeɣ, ad ǧǧeɣ amekkan-iw i wid ifazen, ad ṭṭfeɣ imi-w ad ssusmeɣ. Acḥal d abrid i ken-in-qesdeɣ, ilaq ad n-uɣaleɣ daɣen. Xas cennuɣ aṭas i mu-ɛeǧbeɣ, afud tugim a ɣ-t-id-tefkem. Ḍemɛeɣ yiwwas a wen-d-sbeggneɣ taẓuri-inu ad as-teslem. Necna ciṭ ur d aɣ-txellṣem, am win yettarǧun aggur n lɛid. I ufennan yeqqel-as d asawen, i wakken ad d-yessuffeɣ ajdid. Ɛawdet i yiɣsan ad wwen, xas aseqqi ur yettiẓid. Ad d-nuɣal s apirati, ad nessiweḍ asefru ar lḥedd-is. Yeḍḥa-d ur yettnuz uḍebsi, tinaɛurin kul ta s yisem-is, ibṛunci kan rnu tekki, Ferḥat ad tesleḍ yakk i tuɣac-is. Tanemmirt-nwen, ncallah amisaj-agi ad yaweḍ à tout le monde, les artistes, partagez s'il vous plaît, et toutes ces institutions qui n'encouragent pas les grands artistes. Ahni deffren, u mazal llan, u mazal yella wejdid. Kenwi kan i d-iqqaren ulac ajdid, parce que tettɛawanem ara wid i d-ittawin ajdid. Ṣaḥḥa fṭurkum. Merci. Voilà, ihi, d wakken i d-yewwi Mass Sebki ɣef temsalt-akini. Surfet-aɣ, yeḍra-yaɣ-id un problème technique. Yeɛni, ass-akini yeḍra-yaɣ-id un vrai problème technique. Ur neẓri acuɣef akkagi. Maɛlic, ad nkemmel akkagi akken nezmer u xlaṣ. Voilà, yeḍra-d un petit problème technique, la caméra, une caméra, donc ça nous pose un petit problème. Mi nettkemmil, tzemrem ad d-tessiwlem ar wuṭṭun-inwen 07 72 13 80 88, wa ad d-tawim ɣef waya. Donc, anaẓur akini iɣaḍ-it lḥal, c'est normal, iɣaḍ-it lḥal. Voilà, donc, le genre de problème i d-yettilin dakini, nekni nettawi-d ɣef kullec, ɣef waddal, akken daɣen i d-nettawi ɣef iɣeblan i d-yettilin dakini di Tizi Uzzu. Dɣa aɣbel balak ara d-yilin ussan-akini, imahat ilaq ad d-nawi ɣef wayakini. Yeḍra-yaɣ un problème technique i wen-qqareɣ, anda tella la connexion tefsed waqila, yeḍra-yaɣ un problème de connexion. Donc, ad nkemmel akken nezmer. Voilà, xeṣrent akk tmacinin ass-akini, ur neẓri acuɣef, s'il faut relancer le, ad nrelancer, mais ad nkemmel akkagi kan, akken nwala. Surfet-iyi, ad nkemmel akkagi u xlaṣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Allô? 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 Ah, tesɛiḍ mauvaise connexion عندك. Allô? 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 Bon, mauvaise connexion neɣ amek, voilà, donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, on est en direct, ttwaliɣ dakini Ḥsen Ǧebbara yenna-yak: "Wallah, je ne comprends rien, comment une JSK qui a gagné plusieurs coupes d'Afrique et aujourd'hui, il nous dit que ce stade n'est pas homologué, c'est grave." Mazal ur d-iban ara Mass Ǧebbara, qqaren, balak il va pas être homologué, parce que c'est un gazon synthétique, yesɛa, u llan diɣen iɣeblan nniḍen, donc, ad nwali ar zdat. Meɛna qqaren, il vaut mieux la JSK ad tqelleb un autre terrain, i tura ad t-homologuer bac ad tleɛb, imaginons ad truḥ ad tleɛb di Blida, yebɛed, yebɛed, les supporters de la JSK, c'est un vrai problème. Donc, d waki d aɣbel i yellan ɣef wayakini. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, nesɛa un problème technique qui nous empêche ad neṭṭef la caméra-nneɣ principale, teqqel-d, eh ben, teqqel-d, teqqel-d la caméra principale. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini. Ad nuɣal ɣer yisallen dagi n temdint n Tizi Uzzu, ad d-nawi amezwaru ɣef, ad nxebber kra imezdaɣ-ines ɣef yiwet la coupure, donc, n trisiti ara yilin azekka n wass n lexmis, donc, d acu, ur tettɛeṭṭil ara, iḥudd Rebbi ur tettɛeṭṭil ara, donc ur tessexṣar ara les commerces neɣ annat, ad d-yili, donc ass n lexmis une coupure deg yiwet ssaɛa, yeɛni ur d-nnan ara di le message-nsen, ṣṣḥab Sonelgaz, ur d-nnan ara anta ssaɛa, nnan-ak, nous vous informons d'une coupure d'énergie électrique pour 1 heure de temps aura lieu le jeudi le 30/5/2019. Et heureusement, nnan-d l'année, hein. Mais ur d-nnan ara anta ssaɛa, est-ce que d 8, 9, est-ce que d 9, 10, win tesɛedda kan le message, ad twalim, d ayen imahat ara ken-id-iseḍsen, mais l'essentiel, xedmen déjà un message am wakini, hata le message amek i t-id-xedmen srabes n Sonelgaz. Donc, lotissement Ḥesnawa en partie, la rue des Frères Ouamran, descente n Ḥesnawa, la rue des Frères Yaɛqub, le lotissement Tala en partie, la place Cherrak Mohamed. Donc, dakini ad tili azekka une coupure d'énergie électrique wazal n ssaɛa. Ladɣa wid yettabaɛen, ladɣa wid yettabaɛen Facebook, ilaq ad tṣebrem ciṭuḥ Facebook, xaṭer ma iruḥ Facebook, tqelliqen akk yimdanen. Donc, wid yettabaɛen Facebook, azekka ilaq ad teḥṣum belli ad tili une coupure d'énergie électrique. Voilà, donc, nettkemmil isallen peut-être temdint n Tizi Uzzu, wala ttuɣ ur wen-id-nniɣ ara kan yiwen n lexbar icudden ɣer l'USMA. Nniɣ-ak xas tewwi akka, tewwi le championnat, terbeḥ championnat, meɛna di tekcem deg iɣeblan imeqqranen, ɛla ḥsab akken d-iffeɣ, ladɣa d wid iḥemmlen akk l'USMA, tella yiwet la page qqaren-as Ṣaḥifat USMA, tenna-yak mbeɛd lferḥ akka akk i d-yellan, xedmen tameɣra iḍelli annect ila-tt, meɛna, malheureusement, l'USMA tekcem dans une grave crise financière, ulac idrimen, donc, aṭas iɣeblan i icudden mbeɛd ar ileɛɛaben, wa ixelleṣ, wa ixelleṣ ara, amek ara tkemmel, ur neẓri ara. Ad tt-iḥudd Rebbi kan, quand même akken yebɣu yili lḥal, nettmenni ad d-afen tifrat i wayakini. Donc, wakini, imahat d asili bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as, ad wen-id-sɛeddiɣ kan yiwet tteswira diɣen, newwi-tt-id di Facebook, yesseḍsayen diɣenni, anda ad twaliḍ imcac, imcac akka n bnadem, anda s-yenna dakini, yenna-yas umcic-agi, yenna-yas ma d-teffɣeḍ tameddit-akini, ma d-teffɣeḍ mbeɛd lmeɣreb, yenna-yas ad waliɣ, wissen, wissen. Donc, wakini, donc, i d lexbarat, mi ad nuɣal les choses sérieuses, ass-agi yella-d unejmuɛ n ixeddamen n l'ENIEM, zdat la direction générale, dagi di Tizi Uzzu, anda ṭṭalaben ad sen-ssalin di les salaires-nsen, voilà, mazal acḥal ayagi tura kecmen, imahat di ssmana neɣ di ddurt wis tlata, wis tlata, amek i tt-qqaren, la grève-nsen, bac ad d-awin leḥquq-nsen. Voilà, ass-agi diɣen 17000 inelmaden i iruḥen ad sɛeddin 5e, donc, dagi di lwilaya n Tizi Wezzu. Donc, voilà, tteswira-agi newwi-tt-id di Facebook, i d-partaji Rradyu Tizi Wezzu, ixeddmen leqdic d ameqqran, annect-ilat. Voilà, tagi d tteswira n Tizi Wezzu deg yiḍ, aṭas i d-itteffɣen deg iberdan, aṭas n wa ikeččem ar lǧameɛ, akken tettwalim d akken yettẓalla, wa yettmerriḥ, llan imekwan anda zemren ad ččen la glace, ad uqmen, ad ḥewsen, ad merrḥen. Aṭas i d-itteffɣen ɣef 12 n yiḍ, 1 n yiḍ, mazal imdanen berra. Voilà. Takini newwi-d fell-as iḍelli, dakini diɣenni c'est pour rire. Wakini yeffeɣ-d ar udentiste-agi, yekteb-as sans douleur, ad twalim, yekteb-as menteur. Tagi d timseḍsit n wass, imahat nebɣa ad tt-id-nawi akkagi. I takini d yiwen, c'est un artiste, iwala la mode n tura, ilemẓi-agi, twalam amek i yersa. Il a imaginé le squelette-ines, amek i yeqqel d ayen yesseḍsayen, effectivement. Il a imaginé, ixdem-it-id akka hina, bac, voilà, ayen yesseḍsayen. Voilà, surfet-iyi, widak ur tzemrem ad tceyyɛem timseḍsa-nwen, ad tent-id-nesɛeddi di tedwilt-akini. Amateurs, nous sommes des amateurs, mais nesɛa lḥeqq ad nḍes u ad ncetki. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, jbad Rebbi, aql-aken tɛeggzem ad d-tessiwlem ass-akini, aql-aken 30 yid-wen, Allah ibarek, meɛna jbad Rebbi tɛeggzem ad d-tessiwlem, ad d-tawim kra, ma ulac, nkemmel akka ɣef 7, ad ḥebseɣ timacinin. Voilà, ad wen-d-sɛeddiɣ kan Tizi Uzzu ad tt-id-twalim, akkagi, sid, tameddit-akini, Tizi Uzzu, en direct de Tizi Uzzu, voici Tizi Uzzu. Voilà. Avec un peu de musique, ma tebɣam, si ad d-yessiwel wabɛaḍ deg-wen, aql-aɣ dakini. Azul a Naṣer. Lxir a Dda Muḥ, azul fell-awen. Lɛeslama-k, ça va? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek? Acu, sliɣ-ak-in ciṭuḥ waqila ɣef lestad-nni, Oui, oui, oui. D aɣbel. Ur fhimeɣ ara mliḥ tamsalt a Dda Muḥ. Ẓriɣ, bon, la presse. Ur fhimeɣ ara, yeɛni, bon, ur heddreɣ ara ɣef le nouveau stade-nni. Le nouveau stade, le nouveau stade. Maca tin, smeḥ-iyi kan a Dda Muḥ, akken ad k-in-sfehmeɣ. Maca le nouveau stade, yeɛni akken heddreɣ ɣef stade 1er novembre. Yeɛni, tura, c'est quoi le problème, le 1er novembre? Apparemment, c'est pas le 1er novembre, il y aura un problème d'homologation à cause de, parce que c'est un Tartan. C'est un Tartan dernière génération. C'est pas du gazon naturel. Mais puis, la Champions League, leɛben-tt même deg tartan a Dda Muḥ, on n'aura pas de problème au niveau de ça. En plus, la JSK tleɛb plusieurs fois, mačči d 10 neɣ 20 iberdan i tleɛb la Champions League neɣ la Coupe de la CAF. Mais tettbeddil la réglementation. Je pense pas belli deg wanect-agi, yeɛni, tbeddel, parce que mi ara nwali la dernière fois kan, ad nuɣal en arrière waḥed 6 mois, neɣ 4 mois, neɣ akken, à peu près 4 mois, on va dire, en arrière, Ṣawra tleɛb di stade-ines, stade 1er novembre, meqqer ɣef tinna n Ṣawra, Adam. Ah oui. Tagi twaliɣ timsat. Nekkini ass-akini wwin-t-id, il y a surtout Liberté i t-id-yewwin, nnan-ak il y a un problème d'homologation, waqila. Tura ma nekkini walaɣ, ḍalleɣ zgelli ciṭuḥ akkagi, mi d-thedreḍ akken i xeddreɣ cwiya, beḥteɣ akkagi cwiya sya u sya. Je pense pas qu'il y aura un problème parce que c'est vrai, stade mecṭuḥ. Yettawi ara akk les supporters n la JSK, tagi c'est logique. Voilà. Mais ad nuɣal ar stade-agi, a Dda Muḥ Ajdid, akken akken qqaren s taɛrabt, ɣir lqaɛdiyas. Yeɛni, ad k-id-iniɣ akka deg tukur, maɛlic, maɛlic, maɛlic. Ɣir lqaɛdiyas akken qqaren nekkni i lɛaṣima. Yeɛni, ad nehder s lmeɛqul a Dda Muḥ, kul yiwen amek i yettwali leḥwayeǧ, mais i ten-nettawi ara, pour l'instant, i ten-nettawi ara stade-agi. Donc, mačči d ddewla n Lezzayer i t-yeḥwaǧen pour l'équipe nationale, i ten-nettawi ara. Ara twaliḍ, ara ttḍeqqiren cehrayen, 3 cchur, cehrayen, 3 cchur, tura ceggɛeɣ-d les photos-nni, walaɣ belli même pas ikursiwen ur yexdim ara, les grillages-nni akk ur istalin ara, le gazon nehder ara fell-as, mačči d lḥaǧa ara d-tiniḍ 15 neɣ 20. Iqudas-nni akk n waman akk ur yettwaxedmen ara, le circuit ur iban ara, alors leḥwayeǧ akken akka Dda Muḥ, ruḥ akka ɛamayen. Ah, ad iɛeṭṭel, ad iɛeṭṭel, ad iɛeṭṭel. D'ici la fin de l'année, ur umineɣ ara. Nnan-d mois d'août d lekdeb, d lekdeb aqraḥan. Mois d'août tagi ad d-yewjed, ad k-rnu nekkini tayeḍ. I décembre i d-yewjed ara Dda Muḥ. I décembre. Yeɛni, tura nekkni, enfin, mačči nekkni, nekkini ad hedreɣ ɣef yiman-iw, nekkini, yeɛni, nekkni ssneɣ ciṭuḥ akkagi, deg wannect-agi, yeɛni, c'est impossible, a Dda Muḥ, c'est impossible. Avec la tortue-nni i ileḥḥun i Lezzayer, iṣurdiyen i d-ssufuɣen akken, qezmi, akken qqaren nekkni, qezmi, qezmi. Alors, ruḥ, ruḥ, à part ma tella yeɣli-d un nivellement, l'équipe nationale, il faut qu'elle تلعب في الستاد. Mais je pense pas, parce que winna n Wehran i iwejden par rapport à, yeɛni nekkni rnu, arju, اصبر للوعد akken qqaren. Rnu ṣber ɣef iman-ik. En plus, akken d-rnuɣ tayeḍ diɣen, yeɛni wagi nekk d ṛṛay, nekkni amek i ttwaliɣ. Même les déclarations n yiclik mellal, ad rnu ẓriɣ ad parti-nni n leḥwayeǧ xiṭa. Yeɛni tfehmeḍ-iyi-d acu i nhedder, ad rnun ad parti-nni n leḥwayeǧ xiṭa. Les déclarations-nni ɣef le stade, surtout كاع les supporters n JSK neɣ Tizi Uzzu bɣan ad sbin le stade-nni ɣef Meɛtub Lwennas, Allah yerḥmu. Tfehmeḍ, yeɛni, acu ara k-id-iniɣ, en général, d'accord, d annect-agi. Mais tura nekk d acu, nekkini walaɣ, entre autres, atan yella l'article, ass-agi yeffeɣ di Liberté, tout un filet akkenni, anda k-yenna, toutefois, je vais synthétiser, hein. Yenna-ak, bon, la JSK, il va reprendre. Toutefois, les Canaries buteront sur un problème de taille. Ils ne pourront pas accueillir leur adversaire sur leur stade fétiche du 1er novembre Tizi Ouzou. Est-ce en raison du refus de la commission d'homologation des stades de la CAF qui n'a pas retenu cet ancêtre ? Donc, la JSK sera dans l'obligation de chercher ailleurs pour recevoir ses adversaires. Yenna-yak la direction kabyle sera saisie très prochainement par la FAF en vue d'une étroite collaboration pour arrêter le choix définitif du stade qui abritera les rencontres des Canaries. Yenna-yak on croit savoir, selon nos sources, que trois stades, Bouira, Koléa et Rouiba, font l'objet d'une attention du côté de la FAF en raison d'un lifting total subi il y a quelques mois. Ce sera une véritable course contre la montre pour la FAF qui va saisir exceptionnellement la CAF afin de dépêcher au plus vite sa commission d'homologation en vue de se déplacer en Algérie pour superviser les trois stades et donner son éventuel accord lorsqu'on sait que la réglementation en vigueur relative à l'homologation des stades au niveau de la CAF stipule qu'il faut saisir au moins 45 jours d'avance la CAF pour qu'elle puisse déléguer ses représentants à sortir sur le terrain, alors que les tours préliminaires de la LDC, la Ligue des Champions, sont prévus au mois d'août. Un vrai casse-tête pour la JSK et la FAF. Un article signé par Rachid Abed di Liberté, di la page, donc, du 29 mai, di la page, acḥal la page, la page 18, la page sportive 18. Voilà, d acu i d-yenna. Ya xuya, ma tella lḥaǧa-agi a Dda Muḥ, nekkini pour moi ad ṣubben ar 5 juillet. 5 juillet, ya xuya. Voilà. Ouais, ouais. Fahmeḍ, ad ruḥeɣ nekkini ar Bouira, neɣ ẓriɣ ara, je sais pas où. Ouais. Alors, ya xuya, tura acu ara k-iniɣ? Yeɛni, vraiment, ara qqaren akka-agi-inek, yeɛni, l'article-agi, il est iṣeḥḥa akken qqaren. Ouais, ouais. L'article-agi atan, yeɛni, yesɛa des ressources ṣeḥḥant. Yeɛni, ad nruḥ ar 5 juillet. Ouais. Oui, basta, voilà. Dinna, ad nwali les joueurs-nneɣ amek ara, dans un grand stade déjà. Ouais. En même temps, les supporters-nni Alger, Allah ibarek, Leqbayel, la moitié des Algérois d Leqbayel, ɛeddan la moitié d Leqbayel. Ouais. Nusa, les supporters-agi ara iṣubben i Tizi Ouzou, Alger, ncallah, ad tili timeɣriwin, ncallah, et puis voilà, bien sûr. Ma d la, nekkini, je pense pas, hein, parce que mi ara waliɣ akka, USMA tettrusubi winat i Bouloughi. Oui. Amek tura, yeɛni, tɣelli-d, truḥ, truḥ, zeɛma, mi tjeyya, tura, un instant, un instant, un instant, ṣber, ṣber, tura ad d-ɛeddiɣ ɣur-k. Kemmel a Naṣer, kemmel a Naṣer. Fahmeḍ, tura d anect-agi nekk i k-in-qqareɣ a Dda Muḥ. Tura ma tella l'USMA telɛeb di Ɛumer Ḥemmadi, Ṣawra telɛeb di stade-nni-ines. Après, nekkni tura, en plus, le 1er novembre, a Dda Muḥ, yesɛa l'histoire-ines. Il a la Champions League, plus les coupes de la CAF, enfin, les éliminatoires, yeɛni, les finales après, ttṣubbun Alger, les débutants, la JSK telɛeb-it. Oui, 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 absolument. Alors, tura nekkini kagi ttwaliɣ, meɛna, ma f lstad-nni ajdid, a Dda Muḥ, ɣir qeṭɛ lyas. Oui, oui. Yeɛni, akken qqaren, ah, akken qqaren, ur yettfak ara i lweqt, ur yettfak ara i lweqt. Voilà, c'est impossible. Impossible. Ici, non, zeɛma, nekkini pour moi, plus d ɛamayen, à part ma twaǧi ddewla n Lezzayer, et l'équipe nationale a Dda Muḥ. Wamma sinon, pour la JSK xedmen, yeɛni, ad azzlen pour la JSK, ma ɛendhum ṭrur akken qqaren. Ma ɛla balik. Yeɛni, hakin heddreɣ, yeɛni, wac kayen? Alors, ce qui fait, acu ara k-iniɣ, nekkni ad neqqim. On espère quand même. Voilà, tura ǧǧiɣ lɣaci nniḍen diɣen. Tanemmirt-ik, yiwen en ligne yessawal déjà, yiwen en ligne. Tanemmirt-ik a Naṣer. Allah yesselmek, ṣaḥa lefḍur-nwen. Ṣaḥa lefḍur-ik ula d keččini. Ṣaḥa. Merci. Merci mi d-tessawleḍ. Allô, wid ad d-yessawlen, anwa? Allô, lɛeslama-k. Anɛam? Idris Serɣaya. Idris Serɣaya, lɛeslama-k a Idris. Ça va, labas? Wellah, ça va, lḥemdullah. I kečči, ça va? Ça va. Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Wallah, kan ad d-iniɣ yiwen n wawal kan. Kan ad d-iniɣ, neslim d allaw n lɛar nesna fi déclaration-agi, ad yesɛan ara, ya, déclaration-agi, c'est tikerwijiya kan. Anɛam? Kan imeslimen llan ma yesya neɣ ma d-isel. Ad nesmeɛ cwiya di déclaration-agi-ines. Oui, oui. Bezzaf, ya bezzaf, mačči akka. Wallah. Wallah, ma akka. Ma yesɛa lḥeqq ur t-yettawal ara. Si déclaration-agi-ines, ma yella sagi Racid, sagi d directeur, yeẓra belli. Tefka-yas le match i l'USMA, ad Ass-agi uɣalen heddren d ayen nniḍen, uɣalen heddren, ad k-iqqar fkiɣ-as 20 melyun, wagi yefka-yi-d 20 melyun, uɣalen ččan akk asma i d-yuɣen lmatch di Qsenṭina. Uɣalen heddren ḥaǧa fell-as, ḥaǧa fell-as, yefka-yasen 20 melyun, yefka-yasen 100. Ah, ya weddi, dɣa yakk di asma, nekkni ḥman, ṣafi. C'est pas la peine akk ad nekcem akk leḥwayeǧ-nni, ad nekcem akk les déclarations-nni, stade-nneɣ ur t-nettawi ara, stade ad t-nawi. Mbeɛd ad uɣalen ad s-xedmen zzkara. Mbeɛd ad d-yaf déclaration-agi, ad uɣalen ad xedmen zzkara di JSK. Ad uɣalen s Yuɣal d aɛdaw-is akk, 48 wilaya yuɣal akk d aɛdaw. Neẓra i merra nekkni d Lemdeyya, Lemdeyya, yukan Lemdeyya, JSK yettan deuxième division, Lezzayer akk teẓra. Iwacu ma déclaration-nni yettkiyat d match, kan ass-a lmatch, neskud. Xlaṣ, absolument. Annect-agi akk ixeddem akk iɛdawen akk les clubs nniḍen, sagi nwiɣ akk les clubs merra contre-ines, les clubs akk contre JSK. Ala, parce que les clubs, ad préférer ad tawi X, ad tawi JSK. À cause des déclarations-agi, ines, lehdur-agi, ines, aḥewel-agi n wawal. Yella mačči d wa yehder, yehder, mačči d wa yehder, Ɛibuṭu, yehder. Oui, d awal lɛali, tanemmirt-ik. Almuhim, d ayen sɛiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt-ik. Nettmenni-as lxir, ncallah, i JSK. Ncallah, ncallah, tanemmirt-ik. Merci. Ɛla xir. Ata waḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tekkim, siwlet-d ar 07 72 13 80 88, nettawi-d akkit ɣef wayen yeɛnan la JSK, akked diɣenni d iɣeblan-nneɣ dagi di temdint n Tizi Uzzu. Azekka ad tkupi trisiti, ad tkupi trisiti di tama yakini, lotissement Ḥesnawa en partie, rue des Frères Ɛemran, descente Ḥesnawa, rue des Frères Yeɛqub, lotissement Tala en partie, place Cerrak Muḥemmed. D acu ur tettɛeṭṭil ara, ad tkupi ssaɛa. Meɛna, anta ssaɛa, anta ssaɛa, ur neẓri ara anta ssaɛa. Ad tt-id-préciser mbeɛd, ur neẓri ara. Allô? Allô, mselxir. Mselxir, lɛeslama. Wac rakum? Wellah, ça va, lḥemdullah. I kečči, ça va? Aɣna ass-agi JSK. Ah oui, bien sûr, nettawi-d ɣef kullec. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Amek i tettilim? Ça va, lḥemdullah. Anwa déjà i d-yessawalen? Ah, si Fransa. Aniwa? Si Fransa. Aniwa di Fransa? Paris. Anwa, anwa? Yidir. Yidir, lɛeslama-k a Yidir. Ah, slama-k, wac rak? Ça va, lḥemdullah. D acu ara ɣ-id-tawiḍ? Acu ara ɣ-d-tiniḍ? Sliɣ la discussion ɣef Mellal. Ɣef le stade, surtout le stade. Ɣef le stade, ɣef le stade, ɣef le stade, je vais profiter de, tura le stade iban, le stade teẓriḍ neɣ ala, lukan bɣan ad t-fuken, ad t-fuken. Ah oui. Sliɣ-d yiwen yenna-yak lukan teḥwaǧen nitni, ad xedmen le plus vite possible. Ouais, ouais. Wagi neẓra. Bon, tura ad hedreɣ ɣef Mellal, fell-i déclaration-agi n Mellal ḍher bezzaf. Ḥeqq Rebbi lɛalamin ma yesli, incallah kan ad d-isel. Bezzaf. Il faut être discret cwiya, il faut être professionnel, il faut être, c'est pas des déclarations, 20 melyun, 30 melyun, yuɣal ssuq n warrac. Ah oui. Alors, c'est la JSK, la JSK, c'est pas du n'importe quoi. Absolument. La JSK sebɛa yitran ay aḥbib. Absolument. Aql-ik qerru la JSK tura, ɛṭih ṣṣeḥḥa. Si ibarek Rebbi, ɛṭih ṣṣeḥḥa, il a ramené quelque chose de nouveau. Bnadem ad ihder kan ṣṣeḥ. Oui. Amek i qqaren, tura, kul yiwen yesɛa un défaut, mais le défaut i yesɛa, bezzaf lehdur. Il faut qu'on travaille discrètement, la ixeddem lxedma lɛali. Ur sen-ittemmal ara acu ara yexdem. Oui. Ara asen-temleḍ d acu ara txedmeḍ. Oui. Il faut être discret, il faut être dans le professionnalisme, wagi d le professionnalisme. Ayɣer di l'Europe i d-mlen d acu ara, amek i la ttpreparin l'équipe-nsen, d acu ara xedmen, d acu ayen. Ah oui. Ur d-qqaren ara. Ama tufiḍ le début de saison, atan la xeddmen. Ad xedmen, ad tafeḍ l'équipe atan tdewwir, kulci yelha, kulci igerrez. Absolument. Nekkni mazal, ama yexdem lḥaǧa, ad tt-yeḥku, atan déclaré, atan yenna-d wagi, atan yenna-d wagi. Après, ça va se terminer mal. Ça va se terminer mal. Ah, oui. Ḥbabak, tura si zik, yeɛni ḥemmlen-aɣ, ur ḥemmlen ara les clubs-nni, ur ḥemmlen ara. Neẓra championnat, nekkni personnellement, ki personnellement, ẓriɣ belli l'USMA yawin championnat. Déjà, ur neḍmiɛ ara championnat. Ur neḍmiɛ ara même la deuxième place. Et ma d ak-d-iniɣ, la deuxième place, am akken newwi championnat. Absolument. Wellah, ar am akken newwi-t championnat. Ah, subḥan Allah, sidi. Anwi, l'année passée, lawan-agi, nekkni neṭṭef aɛebbuḍ-nneɣ. Neqqar-as, ay Ṛebbi, ur tettṣubbu ara. Oui. Il a travaillé, ad s-ibarek Ṛebbi. Ad ukan ad isenɣes kan lehdur n waṭas. Lehdur n waṭas ur d-ittawi acemma. Ḥaca iɛdawen, la ixeddem iɛdawen d aya. Oui. Almuhim, ur tettruẓu ara aqerruy-ik. Ur tettruẓu ara aqerruy-ik. Ncallah, ncallah ad yerr aḍar. Ad yerr aḍar, ayen i lmeɛna t-id-déclaré, ma d lecɣal-agi akk, les coulisses-agi akk, lexrayeb-agi nsen ixeddmen-ten si zik. Mačči d ayen ara ibeddel winna. C'est impossible. Oui. Absolument. Ilaq, d acu xeddmen tura lḥirak-agi? Ilaq ad tbeddel akk tmurt. Ad ibeddel akk le système, bac ad ibeddel lecɣal-nni. Ma d ixdem discrètement, atan am Ɛibud, ur ẓriɣ ara Ɛibud, c'est un porte-parole, ur ihedder ara. Dagi ur nefhim ara. Ṣṣeḥ. Ayɣer ur ihedder ara Ɛibud? Yessen ad igerrez ameslay, yessen ayen, kul yiwen d lxedma-s. Tura acu ara d-nini? Ncallah ad, amek i qqaren tura, je suis pas en train de critiquer Mellal. Il a fait du bon travail. Ad s-ibarek Rebbi. Mais tura nekkni, on peut voir des choses si lebɛid. Nettwali belli les déclarations à chaud. Zeɛma ad ḥmu ḥemmu rapidement, neɣ, atan d acu ara k-d-iniɣ ay gma. U ṣaḥḥa fṭurkum, u yeɛṭik ṣṣaḥḥa i lxedma i txeddmeḍ. Merci, tanemmirt-ik. D ayen kan nezmer ad d-nini. Yeɛṭik ṣṣaḥḥa. Akka. Akka. Allez, bon courage. Salut. Merci. Merci beaucoup. Nettkemmil, ma tebɣam ad tessiwlem, ad d-tawim awal, ladɣa aɣbel akin i l'stade. Est-ce que tqeblem ad truḥem ma d Blida neɣ ar 5 juillet bac ad twalim la Coupe d'Afrique? D ayen kan imahat ara d-iṣaḥen JSK, puisque la CAF tezmer lḥal ur tettumulugi ara, imahat ur tettumulugi ara, le stade 1er novembre mazal ur d-iban ara acku lmuṣib. D aɣbel ameqqran ara d-yilin deg wussan, deg waggur-agi i d-iteddun, et puisque ad telɛeb la JSK la Coupe d'Afrique, donc c'est un problème, c'est un problème. Amek i tettwalim, amek tifra-ines? Est-ce que ad nruḥ ad telɛeb la JSK di Bouira, di Bǧaya, di Blida, di 5 juillet, puisque stade il ne va pas, ur tumulugin ara, neɣ ur tumulugin ara, vu les caractéristiques-ines, ɛla ḥsab kra les observateurs i t-id-yewwin, gar-asen ɣriɣ-awen-t-id, aɣmis Liberté i d-yewwin awal ɣef wayakini. Donc, d acu i tettwalim deg wayakini? Le stade, akka wen-id-nniɣ, le stade ajdid ur yettfak ara. Ur umineɣ ara ad ifak sya ar mois d'août, yernu la commission ma truḥ-d, ilaq ad d-truḥ au moins avant le 15 juillet. Voilà. Uqbel le 15 juillet, bac ad d-truḥ ad twali le stade-agi. Est-ce que ad ifak sya le 15 juillet le stade-agi? Ur umineɣ ara. Est-ce que ad ifak sya le 15 août? C'est possible, c'est pas possible. Tura ma ɛla kulli ḥal mačči yeɛni ttawilat ilaqen ɣur-s ad ifak. Ma yella skecmen-d 10 tkebbaniyin neɣ tmanya tkebbaniyin neɣ 20 tkebbaniyin, kul yiwet ad txeddem kra, ad dublin ixeddamen, ad tceyɛen l'armée ixeddamen ar dihina. Bien sûr, ad ifak dinna, tezmer ad telɛeb la JSK la Coupe d'Afrique, ma ifuk avant, donc le délai, ilaq le 15, au moins le 15 juillet, neɣ le fin juillet, ilaq ad ifak le stade, ma bɣan ad telɛeb la JSK deg-s. Donc, il faut mettre les bouchées doubles, mačči double kan, triple neɣ quadruple, bac akken la JSK ad telɛeb di le stade. D wagi ihi i d aɣbel ameqqran i fi d-newwi, xas akkenni llan yella wayen yessefraḥen, tamezwarut Jean-Yves Chaya ad d-yuɣal comme conseiller technique du président, akken tettwalim dagi tteswira-yagi netta Crif Mellal. Donc, tella diɣenni ayen yessefraḥen d ifrax-agi imecṭaḥ i iruḥen ar Fransa, ad d-ikkin, c'est une Coupe du Monde, c'est un mondial des U13, ara d-ikkin di Fransa. Donc, rzan seg wwḍen ar Paris, wwḍen tteswira-inna, tagi tteswira d taqdimt, anda donc, mondial des pupilles, du 30 mai au 2 juin, ad d-tili di le Plomelin, en Bretagne, dans le département français du Finistère. Donc, c'est la 34e édition, donc, 23 tmura ara d-yekkin di temlilit-agi tagraɣlant, neɣ le mondial-agi, agi yessefraḥ, wagi d l'avenir n la JSK. Voilà, la finale n la Coupe d'Algérie ad d-tili ihi gar CRB akked Bǧaya, JSM Bǧaya, ass n 8 yunyu, 8 juin 2019, au stade Mustapha Tchaker de Blida. Ma tebɣam ad terzum, ad twalim, d acu kan ur ɣ-d-nnan ara diɣen dagini ɣef wacḥal ara d-yili lmatch-agi. Voilà, ad sawḍeɣ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ yid-wen dagini. Sawḍeɣ ɣur-wen. Allô. Ɛumar, ur k-nettarra ara ma yella txeddmeḍ akkagi, la. Chaque fois ad tettkupiḍ, ad tettuqameḍ, ma hdak Rebbi, ma ad tettkupiḍ akkagi, chaque fois ad tekki bac ad d-thedreḍ, ur d-thedreḍ ara. Allô? Allô? Azul, chaque fois ad tessiwleḍ, ad tettkupiḍ, ayen? Anɛam? Nniɣ-ak chaque fois ara d-tessiwleḍ, ad tettkupiḍ. Yiwen ubrid kan i d-ssawleɣ. Wallah, aruḥ, maɛlic, lɛeslama-k. Ad tessawaleḍ a Ɛumar. Aql-ak en ligne neɣ? Aql-ak en ligne. Aql-ak en ligne akka tura? Aql-aɣ en ligne, oui, oui. Oui. Ah, d imyihi. Anɛam? Allô? Allô, oui. Acu nsel? Ih, d acu tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tawiḍ? Neɣ fak ad d-wwiɣ awal ass-agi. Newwi-d ɣef le stade, le stade. Ah, le stade ajdid. Voilà. Ah, le stade ajdid, ḥaǧa lɛali. Imi ur yettfak ara. Yugi ad yekfu ayagi, wissen ayɣer? Ah, yugi ad yekfu, voilà. Hein? Ah, yugi ad yekfu. Walaɣ, ils ont diffusé des photos sur Facebook, comme quoi il y a les autorités locales-nni ruḥent ad t-id-ẓrent, ad asen-qqaren, on va essayer de booster un peu les choses. Oui, oui. Est-ce que vraiment nniya-nsen ad t-id-stwejden neɣ amek? Ur neẓri ara, mais apparemment ur yettfak ara, ma ur ifuk ara, donc d aɣbel i la JSK. D aɣbel, ayɣer d aɣbel? Amek mačči d aɣbel? Ma ur ifuk ara, ur tettlɛab ara deg-s la JSK. Il va pas être homologué. Bon, là, c'est sûr, mais bon, tura obligé ad rǧun armi yekfa. Eh ben voilà. هذه هي. D aɣbel, d aɣbel, ça a toujours été, ils ont toujours joué le 1er novembre, donc, Ouais. Après, il y a eu beaucoup de, ça veut dire, de choses qui ont été dites. Ils voulaient passer directement à l'Ojdid, à l'Ojdid, sachant que l'Ojdid, ils n'ont pas les cartes entre les mains. Oui. Donc, ils n'ont pas les cartes entre les mains, ils font déjà la promotion du nouveau stade. Donc, ilaq ad rǧun cwiya, almi isellek, après, ils vont travailler dans la discrétion jusqu'à ce que le stade soit livré. Maintenant, ils vont faire déjà un contrat avec les autorités locales, avec le MJS. D kra ad krun, nekkini ad ḥsab amek ssneɣ dagi, tusemma les stades, j'appelle de Lille, donc je travaille au grand stade de Lille. Je connais très bien le sujet. Donc, c'est une location. C'est-à-dire, la mairie, par exemple, elle détient les droits du stade. Donc, le club résident du stade, c'est le Lille Olympique Sportif Club, ou le LOSC. Donc, après, le LOSC, il verse de l'argent à la mairie chaque année. Ça veut dire pour la location du stade pendant, ça veut dire, voilà. Parce que le stade n'est pas, des concerts, d'autres activités à part le football. Absolument, oui, oui. Donc, pendant ce temps-là, JSK ur tettxelliṣ ara dans la location, win ara ixedmen un concert dinna, neɣ un autre événement. Absolument. JSK, je sais pas si c'est comme ça que ça va se passer, hein. Parce que sur le jdid, donc, JSK, est-ce qu'elle va payer une location de stade-nni ? Parce que mačči le stade-ines. Oui. De toute façon, même le stade 1er novembre, ça a une priorité, mais mačči ines, il dépend du ministère de la Jeunesse et des Sports. Mais est-ce qu'elle verse une contribution et... Oh, elle ne gère pas le stade 1er novembre, uniquement pendant les matchs. Eh, mais est-ce qu'elle verse une contribution, une sorte de location ? Ah, bien sûr, bah, vraisemblablement, parce que c'est une unité qui dépend de la direction de la jeunesse et des sports. Voilà, c'est ça, du MJS, oui. Voilà. Ouais. Donc, de la direction, ouais, de la DJS Tizi Ouzou, non, voilà. C'est elle qui gère. Voilà. Ministère de la Jeunesse et des Sports. Ouais. Voilà. Donc, eh, bien sûr. Oui, amek tettwaliḍ ccɣel le stade-nni, le stade-nni, yesɛa les bienfaits-ines, yesɛa wayen nniḍen, hein. Ouais, ouais. Le grand stade que je parle, hein. Ah ouais. Axaṭer le problème, c'est la gestion. C'est pas juste la structure. Ouais, ouais. La gestion-ines teḥwaǧ idrimen d imeqqranen. Ah oui, hein. C'est un gouffre financier, mais c'est normal. Sur le plan de la sécurité déjà, sur le plan de la sécurité, tu vas pas mettre un policier chaque porte. Il faut des sociétés privées. Oui, oui. Donc, ilaq ad xedmen location, société privée. Est obligé. Comment tu vas faire, comment tu vas gérer 50 000 personnes à DSN si tu mets pas, ça veut dire, des sociétés de sécurité privée ? Oui, oui. Oui. Tu vas pas les gérer avec la police nationale, c'est pas leur travail. Absolument. Tout ce qui concerne accueil, orientation, tout ce qui concerne la palpation, tout ce qui concerne, il y a énormément de tâches dinna qu'un policier n'est pas censé faire. Oui, absolument. Mačči d lxedma-s. Kečč txeddmeḍ le stade de Lille, c'est ça ? Oui, oui, je gère justement, responsable sécurité dans le stade, oui. Ah oui, hein ? Et oui, oui, donc, je sais de quoi je parle. Absolument. Eh ben, c'est 1000 places fermées. Iɣleq, iɣleq letwani, iɣleq, ifteḥ. Oui. Ah, ilaq ad sen-id-tefkeḍ un coup de main. Ilaq ad sen-id-tefkeḍ un coup de main. Imi tesɛiḍ l'expérience deg domaine-akini, ad k-teḥwiǧ la JSK. Ah, un coup de main. Awa ẓran. Des conseils, des conseils, akkagi, hein. Des conseils, je crois, ils sont au courant. Des conseils, je pense, ẓran. C'est une équipe jeune, ils sont au courant des faits. Asmi d-ruḥen leɛben Paris, asmi d-ruḥen leɛben Paris, imi les règlements sont stricts, eh ben, les conditions de sécurité, ça veut dire le budget-nni kan sécurité, yesqam-asen-d acḥal. Ah oui, hein, voilà. Bien sûr. Oui. Il y avait une fois, l'année passée, contacté un club tunisien. Parmi les clubs tunisiens de Ligue 1. Yettwassen, hein. Je suis vraiment très bien. Bɣan ad organiser un match dagi di Lille. Après, asmi i sen-d-nnan le budget de la sécurité, Ah ben oui, c'est cher. Voilà. Parce que dagi, tu peux pas organiser les choses. Parce que ad d-awiɣ imeddukal-iw, ad ɛassen, dɣa c'est bon. Non. Il faut des spécialistes. Il faut des gens de métier. Absolument. C'est des gens de métier, c'est des agents qui ont des cartes professionnelles. Ils sont accrédités par le ministère de l'Intérieur. Mačči kan akka. Ouais. Avant, il n'y avait pas de carte. Maintenant, ils ont tous des cartes professionnelles. Si tu n'as pas de carte professionnelle, tu ne peux même pas faire agent de sécurité. Voilà. Oui. Et il faut une formation. Il faut une formation pour être agent de sécurité. Il faut une formation et puis la préfecture, elle va te délivrer un numéro. Ouais. Yernu ilaq ad tesɛuḍ un parcours diɣen honorable, mačči kan, xaṭer llan kra n les stades ttawin-d les voyous. Ah non, ilaq le casier judiciaire akka ad yili vierge, a Dda Muḥ. Ah, voilà. Casier judiciaire, le casier judiciaire, i mi qqaren dagi, le casier judiciaire numéro 3, ilaq ad yili vierge. Ouais. Ma tewteḍ yiwen s lbunya, yedda daxel-nni, tu travailles plus la sécurité. Voilà. Oui. Ah non. C'est pas, en fait, t'es pas là pour taper sur les gens, pour faire le shérif. Ouais, ouais. Pas mal. Donc, il faut que les, ça veut dire, il faut une maîtrise déjà, une maîtrise de soi, il faut, Ouais. Voilà. Ouais, ouais. Après, il y a le sérieux et puis le professionnalisme. Absolument. Genre, par exemple, oui, yettilin en pelouse, tout ayen umi qqaren le marathon, tout ça, oui, tous les agents yellan daxel-nni, ilaq ad ttxezziren le public, ur ttxezziren ara le match. Oui, ur ttferriǧen ara. Ur ttferriǧen ara, voilà, c'est ça. Nekkni, taki tesmektaḍ-iyi-d. Voilà. Nekkni, bɣiɣ ad k-id-iniɣ, lmeɛna-s ad ruḥen ar lḥiǧ, meɛna ur ttḥuǧǧun ara. Nesɛa kra n lbiɛta, nesɛa, parce que nesɛa ce qu'on appelle lbiɛta. Tetteddu d lḥeǧǧaǧ. Lbiɛta, tetteddu d lḥeǧǧaǧ. Donc, imi ara awḍen, ad yaweḍ ussan-nni lḥiǧ 5 yyam, 5 yyam ar 6 yyam. Ad d-awḍen ussan akk i ten-tettwaliḍ, sɛan tayennat akka, lbiɛta, lbiɛta, la délégation yeddan d lḥeǧǧaǧ. Ad yaweḍ kan lḥiǧ, ad rsen am nutni am lḥeǧǧaǧ, ulac-iten. Ulac lbiɛta, ulac. Donc, d lḥiǧ, meɛna ur ttḥuǧǧun ara. Voilà. Swaswa. Ur ttferriǧen ara. Parce que il faut mettre les points sur les i, c'est la direction qui va décider. C'est la surveillance de tout élément pouvant créer un problème. Ouais, ouais. Le sérieux, ouais. Parce qu'il faut faire un travail de proximité, il faut faire de la prévention pour éviter que lmacakil-nni imeqqranen. Absolument. Ouais. Xaṭer wid terreḍ dinna pour le public, ilaq ad ilin lɣaci-nni, comme ça tu fais une gestion, ccɣel ad sen-txedmeḍ dinna une gestion am taddart. Am leɛruc n taddart, voilà, am yella kra yellan. Ini-yi-d kan, a Ɛumar, d acu le plus grand problème de sécurité qui se pose akka i les stades? D acu? Awa, mačči d yiwen. Ça dépend des endroits. Voilà. Avec le plus grand problème d'actualité, c'est les explosions. Les explosions. Les colis piégés, tout ça, tfehmeḍ? Ouais, ouais. Nniɣ-as diɣen les mouvements de foule. Eh, non, tura dagi tura, parce qu'on est un mouvement de foule. C'est les explosions, ça veut dire les colis piégés. Ça veut dire, ça veut dire un colis piégé, après, ça n'a pas été détecté en temps et en heure, les spécialistes, les professionnels, d lɣaci i t-iwalan. Qui implique la panique. Ça veut dire, par exemple, un sac abandonné, un truc, déjà, il y a de la panique, il y a du stress. Oui. Après, ça peut créer un mouvement de foule. Après, lɣaci ur ẓrin ara ad uraren, ad kecmen ar stade neɣ ad ffɣen. Après, ça peut créer beaucoup de choses. Ouais, ouais, ouais. Ok. Après, les mouvements de foule, j'ai assisté à des envahissements de terrain. Des envahissements de terrain et tout ça. Et maintenant, les envahissements de terrain, il faut protéger les joueurs. Les joueurs, ils vont rentrer dans les vestiaires. Après, tu fermes les vestiaires pour bloquer l'entrée des vestiaires. Ah ouais. Donc, tu fais rentrer les officiels et les joueurs à la... Après, lɣaci-nni d-ikecmen la pelouse, widak llan les tribunes, kecmen la pelouse, sur les chefs. Ceḍḥen. Voilà. Donc, après la violence, imir, c'est éviter la confrontation entre les visiteurs et les locaux. Dans le club, par exemple, qui se déplace avec beaucoup de public, wala ilaq ad tili la sécurité-nsen, lɛibad wid ara yeddun yid-sen. Ouais, ouais, ouais. Pour mieux les maîtriser, pour qu'il n'y ait pas une confrontation directe. Absolument. Dagi, par exemple, il y a énormément, ça veut dire, de travail qui est fait sur ça, sur le déplacement et tout ça, parce que lecɣal i iḍerrun. Ouais. Donc, il y a énormément de choses. C'est tout un travail, ça veut dire, parce que le domaine, le volet sécurité dans l'événementiel, sur les stades et tout ça, ouais, les rencontres de football. Ouais, ouais. Je peux dire, c'est le premier sujet dont tu peux parler. Ouais. Avant, c'est l'organisation. Tout dépend. Ça veut dire, ma tesɛiḍ une bonne organisation sur le plan sécurité, voilà, l'événement, il y a des aides. Oui. D'ailleurs, à chaque fois mi ttwaliɣ les matchs et tout ça, à chaque fois ttwaliɣ les fausses notes-nni, mais comme je suis dans le domaine, je sais déceler les fausses notes, akk ma walaɣ akkenni. Ouais. Llan les fausses notes i yettilin, axaṭer lɛibad-nni qui sont censés faire le travail, ur t-xeddmen ara. Ouais. Lbiɛda-nni i d-qqareḍ akken seg-nni. Ouais. Absolument. Donc, ad twaliḍ, tu vas le mettre dans un endroit pour faire un travail, il le fait pas, tafeḍ s sandwich. Wala yiwen match akken l'USMA et tout ça, ils ont montré yiwen, la sécurité dinna la pelouse, ce sandwich i ksel. Voilà. En plein match, hein. C'est pas normal. En plein match, dinna le public, am wala kan winna s sandwich isett. C'est pas le moment ni l'endroit ni pour manger un sandwich. Il doit être en alerte. Le sandwich que tu le manges après le match, tu peux pas le match. Ilaq ad yili en alerte, constamment en alerte. Ilaq ad yili dinna en alerte, c'est son travail, justement. Il faut qu'il soit vigilant. Ça s'appelle vigilant. Oui. C'est de la vigilance. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Donc, akka ttwaliɣ tura, akka ttwaliɣ, ayɣer i k-d-nniɣ seg-nni, ayɣer i k-d-nniɣ seg-nni, le stade n Tizi Ouzou, ilaq ad ilint déjà deg-s ccɣel des tests. Oui, oui. Genre, ur tkeččmeḍ ara directement avec un public, avec un match officiel. Nekk ruḥeɣ ad dagi, muqel kan. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef yiwet n temsalt i yeɛnan la presse, la presse. Kunwi dinna, amek i tettkubri la presse dinna ɣur-wen? La presse, teẓriḍ amek tettkubri la presse. Donc, tu arrives, tu es journaliste indépendant, tu es accrédité. Il faut une accréditation. Tu es accrédité, voilà. Tu es accrédité, tesɛiḍ une accréditation que tu as demandé déjà au préalable, que la direction tessen-ik, donc, Mohamed et tout ça, c'est un journaliste indépendant. Qeblen-ak-tt-id, ad taweḍ ɣer dinna, à une porte, une porte spécialisée, ça veut dire, neɣ une petite, voilà, tidak xeddmen akken i berra le stade-nni JSK. Ccɣel, c'est des petites cabanes, mais bien, ça veut dire, modernes. Par exemple, accréditation journaliste. Ad tawiḍ l'accréditation-inek, ad tɛeddiḍ après les portiques-nni, ça veut dire les portiques-nni pour rentrer, après ad tkecmeḍ, et puis tesɛiḍ un espace pour le journaliste. Tesɛiḍ un endroit spécialement pour les journalistes. Exactement. Un endroit magnifique avec une collation, tesɛam cwiya lmakla dinna, tesɛam, voilà. Voilà. Donc, lmakla-nni, c'est offert normalement par la direction. Ça devait être offert par la direction. Genre, tmucin ukan timecṭaḥ, d lqahwa, d un endroit anda trédigiḍ un rapport, des fauteuils, daxel. Ini-yi kan a Ɛumar, l'accréditation bac ad tt-id-awin, ttxelliṣen neɣ pas de problème? Non, tant que qeblen-ak-d ad tcouvriḍ l'événement-nni, ur tettxelliṣeḍ ara. Voilà. Ini-yi-d kan, wid ixeddmen l'audiovisuel, c'est-à-dire sɛan des caméras, xeddmen chaînes, keččmen, couvrin neɣ xaṭi? Non, mais ça dépend de, ça veut dire, tura dagi des droits de diffusion. Mačči le match. Les à côté, ayennat. C'est-à-dire les à côté, les à côté, llan kra, il a le club, il peut avoir les à côté. Oui. Tfehmeḍ-iyi? Oui, oui. Il a le club, llan wiyaḍ, il faut qu'il soit accrédité, il faut qu'il soit autorisé. Voilà. Ad sɛun un contrat, par exemple, de filmer 5 minutes avant, 10 minutes et tout ça. Il faut qu'il y ait, ça veut dire, une période précise. Un accord. Voilà. Ouais. Tout est réglementé. Tout est réglementé. Après, pendant, ça veut dire le match, il a ses droits de diffusion dans la chaîne de diffusion. beIN Sport, Canal Plus, neɣ tayeḍ. Donc, tigi, ça veut dire, après ma tdiffuziḍ le match, keččini, or, ça veut dire, wigi, ad k-xeṭṭin. Oui, oui, oui. C'est la même chose, même ɣur-neɣ. Même ɣur-neɣ, le match, on ne couvre, on ne filme pas le match. Voilà. Et c'est les mêmes réglementations de la FIFA. Oui. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik a Ɛumar, ilaq ad d-tuɣaleḍ, ad ɣ-id-tawiḍ akka, ad ɣ-id-teḥkuḍ cwiya. Ah ouais, bien. Bɣiɣ ad k-id-afeɣ ɣer tawlat. Walaɣ ara direct-nni, donc tawlat kan akka, ẓedmat kan. Maɛlic, merḥba yes-k. Ah oui. Tu nous apprends des choses. Ṣaḥa Remḍan-ik. Ṣaḥa Remḍan-ik a Ɛumar. Merci, merci mi d-tessawleḍ, tanemmirt-ik. Tu as enrichi. Tanemmirt-ik. Merci a Ɛumar. Ruḥ d wayeḍ a Ɛumar. Ṣaḥa, merci. Merci mi d-tekkaḍ yid-neɣ. Tanemmirt a Ɛumar, i ɣ-d-issawlen di Lille, il nous a enrichi un peu de son expérience, ixeddem i le Stade de Lille. Ah, twalam, nesɛa irgazen ixeddmen i le Stade de Lille, ça fait plaisir. Ah, yernu ixeddem chargé de la sécurité, Stade de Lille, c'est pas donné à n'importe qui. Twalaḍ, aṭas i sɛan irgazen xeddmen i tmura nniḍen, dakini ur ten-id-iṣaḥ ara, voilà. Nettmenni ad d-yuɣal, balak asmi ara yefteḥ le stade akini ajdid, ad d-iruḥ, pourquoi pas netta, neɣ wayeḍ am netta, voilà. Donc, aql-aɣ newwi-d quand même 7:30, ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tekkim mazal, tzemrem ad d-tessiwlem, ad nernu akka waḥed n 10 dqayeq yid-wen. Donc, wid i d-yewwin un peu dakini, wwin-d quelques réactions di Top Chat, yenna-ak Saltir One, pas de finale avec, ah, aucune idée. Malha Sadou, je pense que le stade ne sera pas prêt dans 2 ans. Jou Abdel, yenna-ak Mellal, vous êtes trop direct, change de stratégie. Voilà, Fadila Zanoubia, tenna-ak JSK ass-a azekka. Nini Bouha, yenna-ak maɛlic, on jouera au 1er novembre, neɣ 5 juillet. Ahsen Djebbara, yenna-ak on bougera pas du 1er novembre, que la JSK a gagné beaucoup de Coupes d'Afrique dans ce même stade, mais malheureusement, c'est pas le choix de la JSK, hein. Mais là, la CAF, elle n'a pas homologué le stade 1er novembre, elle sera obligée d'aller jouer ailleurs. Mais là, on se fait l'homologation, elle sera obligée d'aller la JSK anda nniḍen. C'est ça le problème. Surfet-aɣ kan ass-akini la connexion texṣer cwiya. L'image parfois d diri-tt, parfois d lha. Ur neẓri ara, teẓram la connexion nekkni ɣur-neɣ déjà ma ixeddem akka ciṭuḥ akini, c'est une prouesse. Voilà, donc newweḍ-d imahat ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad uɣaleɣ ad wen-id-sɛeddiɣ tamdint n Tizi Wezzu, akked ciṭuḥ n lmusiqa, ma tebɣam ad tbeḥsem, ad teqqimem tignatin akkin. Akka tettwalim, yettɛedday lweqt, yuli yiṭij ɣef iberdan n temdint n Tizi Wezzu, atan mazal-it di tɣaltin, qrib lmeɣreb, qrib ad yaddan ccix, wid yuẓamen ad ččen, ad rẓen Remḍan, donc ad ččen mbeɛd azal di 4, di 4, Remḍan aseggas-agi di 4, ayamma qrib 8. Donc xeẓret acḥal n leḥsabat, 12 swayeɛ ad bnadem ad yuẓum, ur itett ara, ur yettess ara, et pourtant il garde la bonne humeur, akka am nekkini i tettwalim dakini. Voilà, d wagi d Remḍan, on reste calme, on reste, on endure, c'est ça le ramadan. Ttmenniɣ ṣṣeḥḥa-nwen i wid akk yuẓamen, bien sûr. Llan wid diɣen ur ttuẓumen ara, sɛan ssebbat, wa d amuḍin, amuḍin yesɛa lderwa, ur yettuẓum ara. D acu, melmi yuẓam, melmi ticki ur yuẓam ara, mkul ass ilaq ad icc bnadem, ad s-ixelleṣ ṛṛupa i wabɛaḍ. Win diɣen, donc amuḍin, ça dépend les catégories. Win ay yessafren, win ay iruḥen mebɛid, donc ad yenneɛtab deg ubrid akkit. Aṭas n tewwura i d-yefka Rebbi di ddin n Lislam i inselmen. Cakni win ur yezmiren ara i Remḍan, ur t-yettuẓum ara, ya meɛna kullec yesɛa ssebba-ines. Mačči kan ad t-yečč, ma wiyeḍ, yenna-yak, même win ara t-yeččen, yenna-yak axir win ara t-yuẓumen. Voilà. Yeɛni, tzemreḍ ad teččeḍ, ad tvoyajiḍ, ad tuqmeḍ, mais axir ma tuẓameḍ. Walakin inselmen, wid yellan ara ddin Lislam, d ccɣel-nsen, ur uminen ara yes, donc ur ttuẓumen ara, d ccɣel-nsen. Voilà, ilaq la tolérance, ddin Lislam, c'est la tolérance, akini tesɛiḍ ddin-ik, sɛiɣ ddin-iw. Akka i ɣ-id-yumer Rebbi. Donc, je ne vous apprends rien, yeɛni ur tissnen-t akk imdanen, la kum-d-ini, kum wali-agi, lmeɛna c'est la tolérance absolue. D acu d Rebbi, mbeɛd kul yiwen d Rebbi ara t-iḥasben, mačči d bnadem ara yettḥasaben wiyaḍ, ad as-yini ilaq akka, ilaq akka. D acu, yella le respect, anda ama d lebɣi, yiwen ad yettrespekti wiyaḍ. Teẓriḍ uẓamen imdanen akkit, donc, ma tsetteḍ zdat-s, ayen am ticki llan kra, tettḥussu am ticki d la provocation, netta ulac fell-as. La preuve, aql-aken wid yettɛicen di Fransa, tettuẓumem, mais wiyaḍ setten, tzemreḍ ad as-tiniḍ ilaq ad tuẓumeḍ i uṛumi neɣ i winnat, neɣ imi kan imi d gma-k ilaq ad as-tiniḍ ilaq ad tuẓumeḍ. Akka, kul yiwen akken yettwali. L'essentiel, le respect mutuel, mačči la provocation, xlaṣ. Donc, nessaweḍ-d ar taggara n tedwilt, ma yella wi yebɣan ad d-yessiwel, aql-aɣ dakini, ad nernu waḥed n 3 ɣer 4 ddqayeq, balak ad tent-nernu kan s lmusiqa akk d ttṣawra-kini n Tizi Wezzu. Donc, ad nɛeddi, ad wen-id-nesɛeddi kra n lmusiqa ḥlawen n Tizi Wezzu. Akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, meɛna uqbel kan ad nemfaraq, bɣiɣ ad d-nfak s message-agi i d-yekteb Jo Abdel, yenna-ak: "Prenez soin de Iboud, je l'aime beaucoup, c'est un grand frère." Effectivement, Iboud est un grand frère. On le salue. Sslam Rebbi fell-ak, a Mass Iboud. Akka diɣen i t-id-yenna Jo Abdel, i d-ixedmen le message-agi sympathique à l'égard de Iboud Miloud. Voilà. Donc, akkagi ad nfak tadwilt-agi, ihi, ad wen-iniɣ kan, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ma nessaweḍ neɣ azekka, azekka ur d-tili ara. Mmektaɣ-d azekka, yeṭṭef-iyi ccɣel anda nniḍen, donc azekka ur d-tettili ara temlilit yid-wen, je serai absent, ladɣa ɣef 6 d asawen, donc ur ttizmireɣ ara ad awen-d-xedmeɣ tadwilt-agi. Ad nuɣal imahat ass n lǧemɛa, ma yebɣa Rebbi, anda ad d-nawi yid-wen, akka, ad nqeṣṣer, ad d-nawi kra n tlufa, ama dagi di temdint n Tizi Uzzu, ama d leqdic n la JSK, akked iɣelni, akka ciṭuḥ ad nekcem d, amek i s-qqaren, la Coupe d'Afrique des Nations, ad d-nawi, ad tt-id-netbeɛ avec des émissions, akka yid-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Ihi, kan akka ara nfak, ad ken-ǧǧeɣ d les annonces akini ara d-twalim, en même temps d la musique akini, ad wen-iniɣ kan ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.